ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Itaman pa yang kail. Nagbayag kamot dita sangot ti Sarmeng. Na! Ada kagayam dita kwarog. Kunak no ada na pa na. Nujak agkamalay. Kaduam manay ni Tata Duraw. Ha? Gusto akaday. Ay, shh. Ay, kwarog. Kasado nga amaw. Nakita ka nakatakdar dita balasiw ti kalsada. Na. Si kalakit dito urayin na. Papanan nyo kaday. Ay, in kami labasit agpasyartawan ni Banang. Agpasyar? Wen! Kasano nga iti trabaho may barangay haul? Agsubli ak mitla dagos. Mapanak tumit lang iji barangay haul. Masapol nga agsubli ka dagaws. Tadun tumanan ti mangsapol kan kay di barangay haul. Wen! Promise! Babalik ako! Nabayag akong dito, pare kapitan. Kung naklakit dinusaan kan nga umay. Nakita kasi mangpet ni Kwarog. Intakit din iji papananta. Maidiwa kun iti napintas a balasan. No itay pa'y kumaarimwar ka. Di itay pa'y anakapanta. Si mangpet tumit ni Kwarog. Sapay sumada. Amuna ka di ti papananta, pare kapitan. Delikado no maamuan na. Agi pulaw. Iwaras na. Inton kuan balunaten nakto ni Banang. Ay. No siya. Jack ipalubos nga daidulin ni bakit ko abalunet. Ibalang ko Saan ko mabalin nga ibarsak ti balunot ni Banang no bilang? Apay, kabuteng mo ni bakit mo? Saan ko akabutang tadong-dungwag? Baybay akla ang ti balunot. Nakita ka pimanaw manay, ti palyudong nga kapitan, tuya. Tapay abalyudong ako nam. Kanayon ko makita rumwar na kadwa na day di aduraw. Sa dino nga iti papapananda. Day tangarod kay. Ay, masuro na kitikas diya klase a kapitan. Palyudong ako na. Umapal ka lang, tasanda ka akadwa. Anya ko mga iti apalak. Diya kinabalyudong da. Ay, imbaglakit din, tasaan ka akas diya, iba daw. Adda nga min panunod ko, tuyang. Diya kaya tasayangan ti oras ko ngagbalyo daw. Isungad adakat ama inlabakan ka, baday. Anya ka diti order yo, kapitan? Noan niya man ti adda dita. Isuti itin mo. Napintas ana lapsat ana beauty abalasan. Ado ti mainom dito kapitan. Agpili kayo. Jakmet amo no anya ti kayat yo. Mangyig ka iti may sakis aber. Napintas abalasang ana lapsat ana beauty. Anya ka diti pulutan nyo, kapitan? Noan niya ti kaiimasan dita. Isun napintas abalasang ana beauty. Sige nga rod, kapitan. Tainak anaan ti order yo. Sige, urayan da ka. Awan ka din ni Uncle dito'y barangay haul na nakwanang. Awan maot Kwarog. Manipod ka di itay bigat kat saan nga imay? Dimbagas laeng itay bigat. Idi kuan naglogan damot iti tricycle. Malam to siguro magsublay. At ka di naka-schedule ang meeting na? Ay, jak amaw. Di namot imbaga. No ada meeting na. Kanayon mo ito naman pa ni Jay Ilay. Wen nga rod Inton sumangbaut. Madlaw ang nakainom. Nasumok naman ang ti panagininom na iti arak. Ijay pa'y mat nga rodilay. At damot arak alakaw, no kaya't dati uminaw. Ay, mas daawak nga rod. Saan ba't asigod akas jay ni kapitan? Manipod kad kadwanan day di atataduraw. Kanayon damit na mapani jay ilay. Apay, agda opisina may jay ilay, paray. Pagkunamot nga da opisina kay Ili, pare. Kanayon ka mo ti jay. Saan ka di arumba nga di ta opisinam, di ta barangay hall, ti pagyanam? What is the problem, aya? Pakibiyangan pa ti opisina. Agsipaw, tamay sak abu marangay, paray. At nakarbangak amang dilaw iti mading araramidan. Saan ka nga inikan iti karbangan makibiyang?
Ay uray di nakinig ka ni ti karbengan. At dalat ta karbengak. Naa. Kaya't munsa katag pinadasta. Ha? Anya nga ti padasin ta? Iparaman ko kan katoy gem-gem ka. Nay. Ay sana kasta kaababa ti panagpanpanunod ko pare. Kas kalaubing agbiro kiti kariri na. Ay di ta ka malagay. Ay. Nagsarita kayon samot kin ni Kapitan di tadalan. Way, yung kasla si mabalin ti panunod na. Apay kumaasim mabali ako nam. Dinilaw ko nga main ti kanayon na akaawan iti opisina na. Ibaga nakidin nga pinadas kami kanaw. Anya, nasaon ni Kapitan dayta. Uwin nga raw, kaslagpan panunod nga ubay. Na, kasla saan mutin a Kapitan no kasta tibagana. Dayta nga rod kay. Iso pinanawak langin na. Nasaya ati naramid mo. Tay kunada nga rudaon. No asino ti adanakam na. Isaw ti agpasinsya. Napanamang, Kyle. Naa. Apay aya. Damag kala adamag. Ti saludsud ko ti sumbatam. Da. Napanam ko na. Ay napangkam naghapi-hapi ni Pariduro. Kasangay na nga main. Kasjay ka anakan. Kasangay na. Isu din ang gayak. No kasta. Kasangay na. Win! Hmm. Libre na. Aya. Ay, kunaklakit din no sa dino tinapnapanam. Sana bali. Maminsan laang mo't iti makatawan. Pare Kapitan, mapantaman ni Jay Ilinton biga. Wenduraw. Kailiw ko tinapintas ana beauty analapsat abalasang. Isu na lang tawan pa'y kwartak ita, Pare Kapitan. Don't worry. Ada kwartak. Ha? Kakaiso na alak ti honorarium ka. Ililibre kita. Ay, day taman ti kayat ko kan ka, Pare Kapitan. Layos manan ti arak ken pulutan. Imbaga kan ni Kwarog, kasangay mau. Isu saanin ang nagtagtagaray, idagdamdaman. Kasanungay, numaamuan na asan ko gaya makasangay. Bilinag tamangan no agpulong kanibanang. Day ti kasayatan nga aramidang, Pare Kapitan. Pare, masapatayin ton bigat. Ay na, magagaranak ang makakita iti siksi abalasang. Ariglado, Pare Kapitan. Ay sus! Urayin kanto niya para daan ti tricycle. Masapa kanto pare. Win! Nasao ka din ni Kapitan, ti dandanida panagapakin ni Badong ka o kwaraw. Awan mo timbagbagana na natuyang. Anya ka di tinapasamak. Dinilaw sa kanon ni Badong ko ti kanayon na panaglangan. Nasurun sa ni Kapitan. Kanayon ko matadilawain. Kanayon latamot ngaglangan. Saan mo ka di nga ayunan ti aramid ni Uncle Mau, kwaraw? Saan Tarumbang ko akanayon nga aday di barangay haul. Tay sukat nga ti Kapitan. Imbagak ngamin kin ni Badong kaw, adi na dildilawan. Ngam natangken mo ngamin ti ulo na. Makita mo't ngamin ni Tata Badong akanayon ngaglangan ni Anggail. No kasta, ni Badong ko ti ayunam, kwaraw. Una, iso ti hustaw ti bagbagana. Ada kami manin, ading anapintas anabyute. Wan Kapitan, anya ka diti order yun? Iyalaan kayo iti naimas a pulutan. Sige man nga raw, napintas abalasa. May mayat ti hard nga arak, Kapitan. Iyalaan na kami man nga raw, iti kanginaan alakom nga arak, ading anapintas anabyute abalasa. Wan na, Kapitan, ada state side nga arak ni. Deka man. State Ay sus! O sige nga rod, Kapitan, taalaag ti order yun. Napintas at talaga ti balasa. Pariduro. Wan nga raw, pare. Awan la kumati asawa. Armot na dyan ang balasan. Imbag no kayat na ka, Pare Kapitan. Kapay kumati na kayat na. Kit kapitan na. Kasano, ket ubing pay kan balasang. Idin ko ta sika, laklakayan kan ama idilig kan kuana.
Awan ka di manan ni pare Inteng dito'y barangay hall, maray. Adda ka di ibagam ken kuana, kabadong. Adda ko ma, ang kasanwa maibaga ngay, kat awan mo ngarad. Ibagam kanya kun ta ibagak ton inton sumangpet. Ay sa anay, si Derek kuma iti kanayon na akaawan. Ita, awan manay. Nya mutikas ta klase a kapitan ngay. Noan niya ti parikot mo, o may munto ibaga, no adda ni kapitan. Ay, makapaawan ganas da a kapitan. Awan ta muna. Ay, suron kan. Ibagam to dahi taken kuana inton sumangpet. Wine, saan ko asar dengan? Ingga na di makaamirais kung nagbalew. Malaman nga rod ka ba dong? Bareng mapagbaliw mo. Kumparay, iso saan ko asar dengan? Barang agbalew, maray. Kasta tinasaya at agayem ka ba dong? Mangrikap kami kuman, Kapitan, Mang Doro. Kasanungay kat sana na makapagnatoy kadwag. Sige, bayan nyo pa'y lang arod ang makaturog di talamisaan. Apaman ang makariing, yawid yun ton, Mang Doro. Pakikita mambi ita mapana kay si Arwan. Sige lang, Mang Doro. Nakaturog met ditan. Sige, panawan nyo latan. Sige nga Rod. Kita manwa daw masidagan kwa na. Ang mga nuan niya ti arami dandagan kwa na, Sige, Mang Doro. Pimanaw met lang ni Mang Doro. Darasat nga alakan ti pitaka ni Kapitan. Aday, naalakon. Darasat ti pumanaw dito ang mga noag subli ni Mang Doro. Mabiin, ngumawampay lang ni Angkangil. Sa payjak amo no sa dino ti pangsukunak kan kuana. Ay, awan payaya. Adda na kay bagakay. Akadwa na kanun ni Duraw ang naglugan iti tricycle. Kuwarab. Win ka nung around. Ay, ang mga nun na bartag naman na. Ay, inak man ni dasurutay. Ha? Ay, sige Naglugan kan iti tricycle ka. Tadwata amang sapul kadakwata. Sige. Mapantay di ilay. Inta sa pulin ida. Kay, nausawan na ni Uncle Mab. Wain tataba daw. Nagyaman takinadwaan nak anang sapul kan kuana idirabe. Umay ko kumasaludsudon kay. No, aday bagbaga na mapukpukaw ka no, apita ka na. Ha? Mapukpukaw ti pitaka na? Ay, awan mo timbagbaga na kasta tataba daw. Tay di nasarakan tay di inuman. Uray na bartay. Imbaga na nga awan. Mabitlaing, tay nakayaban ni Uncle Kao. Saan ko nga amutin na pasamak idirabi? No, saan nga imbaga ni Kwaraw, paray? Apay, talaga nga awanay. Tiwalit mo, paray. Ay, awan nga rod. Sa padakal mo ti karga na dayjay. Ay, sayang paray. Napanlang iti inuman, ti dakkel agatad, akwardam. Tuwan nga rod. Ay, adda atap ni pare Duraw. Adya na pintas ken na sikse ken na beauty a babae tinangala iti pitaka. Ha? Isumatlat ti adda ijay idi. Ay, ura gayam na pintas a balasang, wano sikse. No, agtatakaw. Kay, agsubli ka pa ijay, paray. I don't like. Agyaman na ka. Tauray sana na saya ti impakitaken ka, paray. Kit si kapay lati nang yawid kanya. Agsipod, takayat kong aramidam, ti pagrebengam, kas kapitan, paray. Ay, uwin paray. Don't worry. Agbalbali wakaon. Sikat tinang silaw itinakulaapan apanunod ka. Sikat tinapod no agayim. Tuladag ti kinasaya at ma. Good job, Tata Badong. Kasta tinasaya at agayam. Ala sigay, didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Voichi Paklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit.
Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay.